Away, my people. This one they call jealousy, jealousy. Ewo, make una come see wetin dey happen right now. IG is on fire. This information wey just reach our hand this morning. Ah ah, juju juju, how e dey play now? Na so, hey hey, my people. Before I go enter inside this matter, abeg make I first greet all of una first. Una good morning, afternoon, evening. I salute all of una well well, guys. Please, please, please. If you just dey join me for the first time, hit the button wey say subscribe. If na the first time you dey see my video be this, or you dey follow me before, you don already subscribe, I say thank you. If you never see subscribe, abeg follow me, play that button wey say subscribe. Don't forget, put on your notification bell. Always liking my video, leave your comment for the comment section. Abeg follow me for my Facebook page wey they call Angela G Smith TV. Guys, e don burst o. This jealousy wey juju juju dey do so, how e dey play? This morning, I dey waka pass for IG. Now I see wetin dey happen straight away. Now, in case if you no know wetin dey happen, for the past weeks now, our popular Nollywood actor wey they call Yul Edochie, he comot for Enugu, come back to Lagos, come spend the holiday with his children. Though say Queen May never fully take him back, okay? But he no dey for Enugu, he dey for Lagos. And una know say anytime wey he dey for Enugu, he dey always dey with Judy Austin. Yes, so if he dey Enugu, he dey with Judy Austin all the time. But today, guys, he no dey with Judy Austin. He dey for Lagos. So since these days wey be say he dey for Lagos, he dey make us know for social media say he dey very happy with his children because of some time wey be say he don lose with the children based on that period wey be say he take do with juju juju. If una remember very much, say throughout last year, that was 2002, wey gbas gbos dey go on for the past 6 months, wey May still dey vex for the whole matter, the way our Nollywood actor Yo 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 take come and come let us know say he don marry a colleague wey they call Judy Austin, he don pay bride price, and the woman don born pikin for am. Okay, so since that time, gbas gbos dey. And based of his work, according to am, his excuse, say na eastern side of Nigeria na him dey do am, so he prefer to dey for Enugu than to dey for Lagos dey do the job. So he go dey from Enugu go dey see his children and his family. So na through those waka waka na he take get opportunity to jam juju juju, wey take give juju juju location belle, according to Uche Maduagwu. Okay, now the truth of the matter be say Judy Austin dey run gaga right now. I no know wetin dem say e do his son Star DK, take am dey threaten Yo Yo Yo. Say if Yo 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 no come back, he go do something. Hey, hey, my people. How long this woman wan continue to dey blackmail this man? How long? Una know say na blackmail wey be say, according to wetin I hear o, 'cause some people go agree, some people no go agree with me. Dem say na blackmail na e blackmail Yo when e take go pay bride price. Either e tell am say this pikin, if you no pay bride price, e no go be own, e go be Mr. Bassey own. Or this, if you no go pay bride price, this pikin, e no go see am. And Yo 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 no want make e blood lost. Dem say e dey one of the reasons to give e pikin name and identity. E dey one of the reasons wey make am go pay juju juju bride price. Okay, so if you ask me, it's a blackmail. Whatever wetin she tell him to make am go pay bride price by force is blackmail. Either e tell am say e go carry am give Mr. Bassey, either e tell am say e go give him family, anything e tell am, let the man pay your bride price by himself. Let am come out for your mind. If you force man to pay your bride price, this is what you see. Now, yesterday na Yul Edochie first son birthday. As e dey turn teenager, dey enter man now, he's 16. So before then, Yo dey tell us say he dey very happy for Lagos. He dey very happy with the children. He dey very happy with the family. He dey keep on posting his children. And you know say before that time, Yo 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 don delete Judy Austin picture for his Instagram handle and Facebook page since. Everything delete am. Only the one wey e get na the one wey e take carry Star DK, when e take say, "From my family to you, happy birthday." If you dey follow them, you go understand wetin I dey talk. So na that picture na e get, but the rest pictures wey dey say Nwunye Odogwu, Nwunye Ijele and all that thing, e don delete all of them. For a man to go to his platform, delete all your picture, una know say something is wrong somewhere. Yul Edochie never really explain for us why he deleted that picture. My mind dey tell me say na that period wey dey talk about DNA, say Mr. Bassey come and come let us know say that pikin, he still sleep with Juju Juju that period wey Yo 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 dey sleep with am. Say he still sleep with am. So that pikin, possibility dey say that pikin fit be own. So I'm very sure say na that anger na im make Yo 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 deleted all the picture of Juju Juju. It's very possible. I know say Yo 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 dey get some kind anger sometimes. He go do something. So he actually deleted it. But wetin carry me come out today na the gaga wey Judy Austin dey go gaga, according to the news and information. Judy Austin dey go gaga right now. Wey say im dey feel say Yul Edochie don abandon am with Star DK. And information come say e dey threaten as e go do something to Star DK. This woman na kolo o. She dey kolo. I call am blackmail o. And I no know as una see am. E dey always dey use that pikin take dey get am. If you no use work take get am, because you don first, una know say the last movie wey be say Judy do, you suppose to dey, you no dey. He say he don tire to dey go from one village to another, one bush to one bush. And the last movie wey be say second to the last one, na the one wey him and you do. They do those ones together. But the last one wey Judy Austin do, the last movie wey he shoot, you suppose to dey, but you no dey. You suppose to dey manage am, no manage am. You suppose to join for people wey dey protest. No, you say no go do. So you no get involved. You just say, "Don't get me involved. I'm tired," because all the old drama don dey too much. So right now, now wey be say you come still dey find a life back, dey try retrieve himself, make things come back together for am with his family. Juju Juju don dey put fire again. Juju Juju don dey threaten again. Juju, how market? You wan compare? You no fit compare. I dey tell una, especially those of una wey dey take juju marry. If una dey take juju, how long you go begin dey renew, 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 renew? Juju no dey work forever. One day the man eye go clear, e go beat you, eh? Hey, whoa! Yo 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 eye don dey clear. He don dey see road before. He no dey see anything. Now, if una like, una talk from today to tomorrow. He dey there. He dey like Okpume, he no move. He dey there like Okpume, he no move o. He dey there with juju juju. But the very first time he comot, come be like say him eye come open. Come be like say na when he dey for Enugu, him head dey turn. As he come Lagos, him head go come down. After all, him friends and all that, all him family members dey for Lagos. People wey you know wey dey work together, most of them dey Lagos. I don't know wetin they actually dey do for Enugu, apart from say he dey with the juju juju. Guys, if you ask me, apart from say he dey with juju juju for that apartment, I don't know. I don't know any other thing wey dey do there. Then the moving excuse wey dey talk say they shoot movie, and that one as well. Let's just assume that. But wetin dey happen now be say juju don run gaga. Juju don run gaga. Im dey send threaten to Yo Yo Yo. If he no come, im go do something to Star DK. I no know wetin he go do to am. Because im believe say Yo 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 love that baby too much. She knows. Yo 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 love that pikin too much. He dey use everything he get, all his strength, to make sure say he carry Yo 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 come back because of that pikin. So if he talk anything about that pikin, say Yo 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 go run come back because she's not happy at all. To be honest, we'll tell ourselves the truth. Juju Juju not happy seeing Yo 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 with the family like this today. You know they happy. And in case if you don't know, una know say the birthday wey Yul Edochie's son do yesterday, he carry am. Their mama carry them go with friends. They go outing. So Yo wasn't there. So now she and the children, with the children, with the friends. So like the children celebrated the birthday with their friends by going out. Okay, that's what she did yesterday actually. So they went out, not like say they do am for house or something like a party. So she took them out. She did with them, took them out to his friends. So him and his friends could just get together, play along and all that. See, father not really did them. But apart from that, right now, be say Judy Austin is not happy at all for you to be in Lagos for weeks now, because she think say na she get you. Una know say she call herself second kidney and the apple of you eye. So he believe say na him get you. She dey believe say you suppose to dey with her right now. So she dey do all her attention. She dey do everything she could to make say you come back to Enugu, because you know say once you come back to Enugu, you go hold am again. You go give am the thing chop, because na there you fit dey put something for food for am chop. Na there you fit dey put something for kpekus. If that one head go turn, that one no go know wetin dey happen again. If you fit hold himself these few months not to go Enugu, una go see say things go change. That's why they talk say women no dey take juju dey marry, because if you take juju marry, e dey hard. Na so you go keep motor dey renew, renew, renew. Dey put for the man food, dey put for the man food, dey put for the man food, or dey put for your kpekus, make the man take dey sleep with you, make the man take dey love you. How long are you going to do that? It's the most difficult thing wey person go do for this life. Using juju to marry. For your mind, you know say na by force. The man no really want you. You dey force yourself for the man. You want the man to love you by force. Like, force, force, force. How long? How long? How long una wan do that kind thing? The thing dey tire me. I dey even dey wonder how una fit dey manage. Juju na e dey pain you today. Na you use your hand cause all this thing by yourself, because you clearly know say this man get family. I don't know why you dey jealous or playing attention, or you wan do pick something to your pikin, or wetin you wan do. I don't know why juju dey do that. You force yourself into that man, and you want the man to be with you forever, abandon his wife and his children. It's not done. You no go work, no matter how many juju you go do, the juju man go tire. You dey very selfish and wicked. I mean, wetin I go call am be that? You no be better person. To think say you go deny this man with his children is wrong. You know how many children get fun with their father? You dey pay attention, you dey find attention, dey do something wey go make the man come back. You dey try wetin you go do, try wetin you go talk, and you go do the pikin something, you go do am that one. You go, if you wan kpai the pikin, kpai am. No be you born am. Guys, abeg, una leave una comment for una comment section. Follow me o, Angela Gist Me TV. God bless you guys. One love.